يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي. يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي. يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة. يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة. يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. يا الله انظرنا والحضر واعطنا الحسنى بعافيتي. يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. وجزاك الله خير جزاء يا منير الكون بالبلج. يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. كل يوم نرتجي فرجا ربي عجل منك بالفرج. يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. شيخنا ونواب الصالح الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال hukum akli. Jadi sebelum Yasidin kita belajaran masalah sifat-sifat Tuhan, sifat 20, sifat Nabi dan Rasul. Pertama dan utama kita mengenal yang dinamakan hukum akal. Karena kada bujur pengenalan kita kalau tanpa mengenal hukum akal. Jadi hukum akal ini ada 3, wajib, mustahil, jaiz. Lalu apa yang dimaksud dengan akal? Hukum akal yang sempurna yaitu cahaya yang tertaruh di hati mukmin. Dengan cahaya itu dapat diketahui akan segala ilmu doruri, yaitu yang tiada berhajat pada dalil. Dan ilmu nazari itu yang berhajat pada dalil. Nah, ini yang dimaksud dengan akal yang sempurna. Jadi akal sehat adalah cahaya. Cahaya nang diandak Tuhan di hati kita. Alhamdulillah. Dengan cahaya ini tadi kita kominan doi. Oh ini si Anang, oh ini si Utuh, ini si Allah. Tahu.
berkat cahaya tadi diwarna tahu, di siang, di malam tahu. Itu berkat cahaya. Kalau cahaya ini tadi kadada lagi, maka kada pinando lagi. Lawan diri kada pinando, apalagi lawan nang lain. Lawan diri kada tahu, apalagi lawan nang lain. Oleh sebab itu wajib kita bersyukur, alhamdulillah. Syukur benar. Kita anggota badan aja gin menyebab masalah, matakah sakit sama apa kita, ya Allah. Telingakah sakit, muntungkah sariawan, sudah kita ngeluh kadang-kadang tuh. Awakkah kada nyaman, ngeluh kita. Batis meigut padahal kada begiginya. Sudah ngeluh kita, apalagi akal nang sakit. Naudzubillah min dzalik. Nah, yang pertama diciptakan Tuhan diantaranya sesudah jaka bahasa kita Tuhan menciptakan Nur Muhammad lah. Nah, akal termasuk daripada diciptakan, diambil dari bahannya Nur Nabi kita Muhammad SAW. Jadi akal ini ditanya oleh Allah. Yang pertama akal diperintah, ya aklu aqbil ilayya. Wahai akal, bahadap pangigem ka aku. Jadi akal begitu diulah oleh Allah, disuruh Tuhan bahadap, disuruh bahadap. Nah, lalu istilah kita rinciakan itu, si akal disuruh sembahyang. Karena syarat sah sembahyang bakal. Si akal disuruh puasa. Karena syarat sah puasa bakal. Disuruh bahaji ba umroh, disuruh berzakat. Karena semua ibadah-ibadah tadi syaratnya bakal. Orang jual beliin syaratnya apa? Bakal. Padahal kan jual beli hukumnya apa? Harus, apalagi sesuatu yang berkenaan dengan ibadah seperti wajib dan sunat maginnya. Nang harus saja syaratnya bakal dulu. Kawin bang, maginnya nya kada bakal, ada kawin akan orang. Nah itu syaratnya tadi lah. Jadi akal ini disuruh menghadap, faqbala alaih, langsung akal tadi maasinya. Begitu disuruh menghadap, langsung sami'na wa ata'na. Nah ini akal. Disuruh sembahyang, nggih, langsung. Kenapa akal ininya berpikir? Coba 24 jam siang dan malam. Sekali sembahyang pun kita menggawinya, akal tadi memikirkan kira-kira berapa sekali sembahyang. Anggaplah setengah jam. Lawan baudunya, lawan ringkasnya, qobliyah ba'dihnya, lawan wiridnya setengah jam. Kali 5 waktu 2 jam setengah. Ya kalau 2 jam setengah. Sehari semalam 24 jam, potong 2 jam setengah berapa? 21 jam setengah. Anggaplah seminina 4 jam sudah sembahyang 5 waktu tadi, 4 jam kita lawan mandi wajibnya. Nah, ini kira-kira mandi wajib saban malam pinanya, siang mandi wajib juga. 4 jam, 24 jam potong 4, 20 jam. Coba 4 jam kita disuruh menghadap, akal tadi disuruh menghadap, sisanya 20 jam. Berarti banyak nang disuruh kah, banyak nang tasisa kah? Banyak nang tasisa. Maka si akal ininya berpikir, ma Tuhan ano kasih sayangnya, ma Tuhan kurang lebihnya sidin. Disuruh menghadap cuma 4 jam, sementara 20 jam bebas, hendak bacari kah, hendak bakawanan kah, hendak guring kah, peribahasanya 20 jam tadi ya Allah peribahasanya tak, cuma 4 jam aja. Apalagi sembahyang 5 menit aja praktis,
Sekali sembahyang 5 menit. Assalamualaikum, assalamualaikum. Doanya kada banyak, berelaan Tuhan aja. Apalagi nang sampai itu aja. Seadanya aja lah ya. Kan misalnya gini nang sampai itu. Coba. Nah jadi akal ini tadi berpikirnya, oh berarti suruhan Tuhan ini mudah benar. Berarti suruhan Tuhan ini ringan benar. Ini akal, makanya si akal begitu dapat perintah, sami'na wa ata'na. Siap. Oh itu akal. Disuruh pulang. Kenapa tadi? Puasa. Puasa siapa? Sebulanan penuh. Lah, sebulan penuh. Mulai imsak, anggaplah jam 5 misalnya sampai jam 6:30. Nah, seapa ada? Kada seharian juga. Dan itu pun 11 bulan nang bebas, sebulan aja nang disuruh menahani parut tadi. Jangan makan. Akal tadinya berpikir, pertama tadi sembahyang. Ujar akal, selain banyak tersisa waktu 20 jam tadi, cuma 4 jam, itu pun manfaatnya adalah kembali kepada diriku, ujar si akal. Kan nyaman kalau mun muha rancak bebasuh ya kelak. Awak bergerak sembahyang nyaman, apalagi mun kau memfokuskan pikiran ke dalam sembahyang tadi ya kelak. Seakan-akan hendak memikirkan dunia itu istirahat dulu. Sebabnya dunia ini panasnya. Dunia ini panas. Ad-dunya daur wa awsatu tumbur wa akhiru hancur. Ad-dunya jabak paman tajajak pakat tajarat. Nah itu. Jadi mun mikirakan dunia ini mauknya. Lalu dibawa istirahat, banyak tafakur, mengingatkan gawian sembahyang aja, bahwasanya ini anugerah Allah, ini bantuan Allah. Nah, fokus ke situ. Lalu ingat tadi dingin, tenang. Mbah menyemesen jalan terus panas kada? Panas. Awak pulang nyaman di bawah ruku, di bawah sujud, ya kelak. Itu adalah kesehatan. Coba takut nang buan nang profesor, doktor, insinyur longor atau ya. Nya tahu benar nang napa kelebihan gerak-geraknya tanah. Yang lah isyarat mata supaya kemana kesajaran itu pasti ada. Coba, itu hebatnya. Jadi akal ininya berpikir, selain menunaikan kewajiban, manfaat daripada sembahyang tadi kembali kepada diri seorang juga. Allah tidak pernah mengambil manfaat. Seandainya ya Tuhan berataan toh, kada sing sembahyangan seluruh alam ini, unda tetap jadi Tuhan, unda tetap mulia, unda tetap agung, unda tetap hebat. Unda kada mengambil manfaat ya Tuhan, kada mengambil faedah. Nang kedua puasa tadi, cuma sebulan di dalam 12 bulan. Jadi 11 bulan bebas, kada 6 bulan kada nang ditekankan, dibebankan. Berarti ujar si akal tadi berpikir, berarti napa? Perintah Allah itu ringan, mudah berarti. Nah ini akalnya berpikirnya, mudah lawan ringan. Nah itu pun kada sama laman seharian dan juga satu mat aja juga. Lalu si akal tadinya berpikir manfaat puasa adalah kembali kepada diriku juga. Ya Allah. Nah di situ jaka ibarat, nah pengarnya itulah model ibarat kendaraan tuh dalam setahun tuh dijulung ke tukang servis. Nah di situ servis ini menyervis ini. Maklumlah karena jalan itu kan rigat kayaknya, serabanya rigat. Jadi julung ke tukang servis supaya diberasihi pulang. Jadi sampai tujuan nangaran parut kita nih, ya kah? Bilang kada sing rantian masuk terus. Ini jadi di dalam sebulan tadi di sini ada menyervis ya kita.
Coba takuni lawan nang buwan kesehatan dari Allah nang ngaran pangkaryas kita nih karena ini ada juga nang harus napa santai, harus napa istirahatnya. Ini napa menang blender tadi dimasukkan pahabisannya atau pokokosnya. Mutar terus nih ususnya tadi. Perut besar kita nih makanan masuk terus. Kehebatan Tuhan lah, usus parut kita ini nah berapa panjangnya. Jadi kada khilaf lah menurut nang tuh sampai 12 meter nang parut lilit kita ini nah 12 meter. Nggih. Sama aja berataan tuh kakanak tuha bini-bini laki-laki sama ada parut lilitnya 12 meter. Jadi mau ada bermasalah kawa ditatak kesanya masih coba. Itu kehebatan Tuhan, keagungan sidin. Lah. Nah jadi untuk kesehatan, karena ujar Nabi kita, sumu tasihu, puasalah kalian akan mendapatkan yang dinamakan sehat. Nah, sehat itu dua, jasmaninya sehat, apalagi rohani. Orang yang banyak puasa itu rohaninya sehat, bersih. Orang banyak puasa bersih. Makanya orang-orang yang diberi kasyaf itu kan kadang-kadang itu karena mereka itu mampu mengatur makan, mengatur perut. Karena kerusakan diri kita ini kadang-kadang disebabkan dari dua. Yang pertama syahwatul batan, yang kedua wasyahwatul faraj. Jadi kerusakan diri kita ini disebabkan daripada dua. Pertama tuntutan parut, yang kedua tuntutan nang si aloy lah. Itu kebinasaan diri kita itu sebabnya dari dua ini kebanyakan. Tuntutan parut, hendak makan minum nang nyaman-nyaman, hendak ini. Ya Allah. Nah, di mana binasanya? Apabila tidak terkendali. Nah, seorang pedagang patuh nyaman, patuh banyak, patuh ganjang, tabarong dingin pasaran. Nah, lalu fikihnya kadada, syariatnya kadada, disitulah timbul mendusta iuran, mengurangi takaran, ukuran, timbangan, ya Allah. Nah, di sini lalu kadang-kadang berdosa, macam-macamnya. Kadang-kadang perguruan gini diakalinya, ya Allah. Guru diakalinya, aja guru guru kan betakun dulu berapa harga tapih nih. Guru aja menjual pian 200.000 aja. Asa asa murah ya sudah aja guru. Kada perlu bertawar ya kalau 200.000. Ada soalnya tapi sama guru juga kawal nih. Bagusnya kan tapi sama kita nih. Di mana nyonongkar di toko berapa 100.000. Nah, ya Allah, bujur ya kalimatnya menjual pian 100.000 aja, menjual pian aja ya Allah. Nang lain tak murah bang sedikit. Nah, itu. Timbul berdosa gara-gara apa tadi ini tuntutan parut, orang patuh nyaman, patuh banyak. Takana dingin pasaran, takana macam-macam lalu. Nah, ini tadi ya Allah. Berjual tanah pulang ya Allah banyak jo ini nang pina malapis-lapis pian ini cucuk rancak bana tulak haji tulak umrah menang malapis nih ya Allah nih si di sini juga posisinya sini juga 2-3 lapis kada gampang jadi ujar nang baju tendang aja pian 5 lapis belum terjual lagi tau kah ya kan bumi ini kan 7 lapis kalau jadi mau lapis kedua aja masih 5 lagi nang. Nah, gara-gara apa? Tuntutan parut. Itu lawan apabila parut kasih itu larinya. Karena bilanya orang tuh patuh gancang nang itu napa? Nah, tak kancang sedikit. Nang itu tak kancangnya karena patuh kanyang. Itu syahwat. Amun duduknya di kantor ya kalau nah lalu nang bisa menambahin 0 tuh bisa tak bisa 2
duduknya di jabatan. Nah, lalu macam-macam. Lalu karena ini tadi tuntutan harus banyak, harus ada, harus banyak, harus nyaman. Karena nah ini makanya kebinasan itu biasa ujar Imam Ghazali timbul daripada dua tadi. Pertama tuntutan parut, yang kedua tuntutan si anang tadi, si utuh tadi ya kalau. Nah itu tadi. Nah oleh sebab itu ini tadi bagaimana yang dinamakan akal. Jadi akal tadi berpikir. Nah, contohnya tadi puasa. Jadi puasa itu adalah mensehatkan jasmani. Jasmani kita sehat. Karena sababnya daripada penyakit itu dari makanan. Rambak rambus ya orang bari, rambak rambus makanan totoi terus. Makanya bau awak kita nih, apalagi mun kita nih sudah jadi mayat biarlah, lebih pahit, lebih bau daripada binatang. Kalau nyak kambing rumput, dia rumput, kata tapi baunya. Kada tuh bau, tapi kalau nya awak manusia punya jadi mayat, ya Allah. Karena macam-macam, nang masuk nih macam-macam, iwak macam-macam iwak, buah-buahan macam-macam, serap banyak kita nih. Nah, itu. Makanya puasa itu adalah sehat, sumu tasihhu. Sudahnya rohani kita tadi, rohani kita tuh sehat. Diberikan kesehatan oleh Allah. Hati kita akan sehat. Karena apa? Ya diantaranya tadi untuk mengekang hawa nafsu kecuali dengan jalan puasa. Makanya puasa itu menghasilkan la'allakum tattaqun. Kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, jadi menghasilkan takwa. Bilanya menghasilkan takwa berarti orang itu sehat, rohaninya sehat. Bilanya takwa berarti akalnya sehat. Bilanya takwa berarti rohnya sehat. Itu di situ anaknya. Jadi akal tadi begitu diperintah langsung melaksanakan karena ini berpikir. Allah suruh berzakat, inggih juga. Napa akal tadi berpikir nang dikeluarkan kada banyak juga bisi duit ya Allah misalnya 40 juta bisi duit 40 juta misal, sementara kan tuntutan nang disuruh berapa 2,5% ya kah, bahasa orang Bahar itu 1/40, bahasa orang Bali 1/40, sebiji bagi 40. Ada wadai sebigian bagi 40. Nah, bagi 40 ambil sebuteng, berarti sisanya berapa? 39. Banyak nang tabariakan kah? Banyak nang tertinggal kah? Ya Allah. Banyak nang dibagiakan kah? Banyak nang tertinggal kah? Akal berpikir, oh banyak nang tertinggal. Nang dibariakan, nang dibagiakan cuma sebuting aja. Berarti banyak mana nang tertinggal nih. Ini akal. Satu. Ya kalau. Jadi akal tadi langsung menerimanya. Menerima. Karena akal ini sudah ma'rifat lawan Tuhan. Allah itu kasih sayang. Kada mungkin bahasa suruh to, mun kada isinya kasih sayang dulu. Akal tadi berpikir bahwasanya Allah itu kurang lebih aja. Ya kalau Allah itu adalah maha meringankan, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah itu meringankan kepada hambanya. Kada mungkin bilanya suruhan siditu barat pasti ringan, pasti nyaman. Itu pun ditulunginya pulang. Sembahyang tulunginya lah, diulahkannya banyo. Siapa ada nang kau bolah banyo siapa? Sagan bodoh. Kadada banyo debu, siapa bisa mengadakan debu? Dada kecuali sini. Jadi tulunginya menutup aurat, tulunginya, julunginya pakaian kita dibarinya. Bisa lah kita bola kain bisa lah. Mana bisa? Ya Allah, mengadakan mulai dari bahannya sampai jadi kainnya mana bisa kita? Semua dari Allah.
menghadap kiblat pun siapa Baitullah, semua dari Allah. Jadi selain kita disuruhnya di dalam mengabdi kepadanya, ditulunginya pulang. Orang berzakat julunginya duit dulu, orang kada julunginya duit mau berzakat. Orang haji umrah julunginya duit dulu, munnya kada ada duitnya, kada julungi, kada disuruh. Orang kada dijulung, orang kada dibare, kada disuruh, kada dituntut. Nang dituntut tuh karena sudah dijulungi sudah, dijulungi. Sidin menjulungi. Itu. Jadi akal ini tadi berpikirnya, berarti perintah Allah itu adalah mudah. Zakat selain mudahnya perintah Allah, di dalamnya apa? Al-Quran mengatakan khudh min amwalihim shadaqatan. Wahai kekasihku Nabi Muhammad, ambil saja zakat mereka atau sedekah mereka. Kenapa? Tutahhiruhum, karena sedekah dan zakat mereka untuk membersihkan kepada mereka. Untuk membersihkan kepada mereka. Berarti apa? Berkat diterima, bersih hartanya. Berarti nang berterima kasih siapa? Nang berzakat itu nang berterima kasih. Jangan ada ikam menerima harta unda aroto batagar harta unda digat nang ada nih berkat ikam menerima nang daki-dakinya nih tadi ujurong bari zakat tu daki daki jaka kada ikam rigat batagar harta unda nang bersedekah sama itu juga ujar nang bersedekah jaka kada ikam nang menerima sedekah unda dapat musibah, unda dapat bala, unda dapat masalah. Berkat ikam menerima, nah lalu berterima kasih lawan nang menerima. Kita kadang-kadang liwar bandeng itu ya Allah rancaknya nembari kan bisa berterima kasih lalu. Nah itu bongol kita. Ya Allah, karena kita jahil, karena kita kada tahu di masalah ini, lalu kita minta terima kasih, kita minta diterima kasih, padahal berkat nang menerima harta kita, rumah tangga kita dan segalanya dihilangkan oleh Allah daripada kesialan, penyakit dan sebagainya, macam-macam bala dan musibah lah. Ya Allah, jadi berkat nang menerima, tutahhiruhum, harta kalian menjadi nampak bersih berkat ada nang menerima. Jadi wahai Nabi Muhammad, ya Tuhan ambil aja zakatnya itu untuk napa? Membersihkan harta mereka. Wa tuzakihim, membersihkan roh mereka. Membersihkan roh mereka. Membersihkan hati mereka, akal mereka. Berarti nang menerima ini berjasa ngarannya. Nang menerima berjasa ngarannya. Itu. Makanya ada daripada sebahagian aulia adalah bilanya dihadiahi, dikirimi, diberi. Kada pernah berterima kasih sih. Kada pernah berterima kasih, diberi, dihadiahi, dikirimi, dihadiahi. Kada pernah berterima kasih. Sidin melajari lawan kita, padahal orangnya wali gono, tapi kada pernah berterima kasih. Artinya apa? Sidin melajari. Seharusnya kita nang berterima kasih. Bujur kada? Nang kedua, supaya kita jangan menganggap kita bisa bababari. Supaya itu melajari mendidik muridnya tadi, supaya muridnya itu jangan menganggap pernah memberi. Ya kan? Pernah memberi. Karena kata-kata memberi, al-mu'ti itu nama Allah. Karena ujar sini kalau kita bababari itu cuma ada saluran aja. Saluran dari Allah. Seakan-akan seperti talang banyu. Begitu hujan tadi turun, nah ini cuma tempat kelewatan aja. Jadi melewat di tangan kita menjulung. Jadi bahasanya menjulungakan aja. Nah, menjulungakan. Jadi orang yang menjulungakan biar kada terima kasihin peribanya biasanya ya Allah. Nah, jadi sidin mau uji supaya jangan ada rasa memberi. Makanya sidin kada berterima kasih.
Nang kedua coba jisin pikirakan. Kalau ika memberi duit, duit ini membaratakan karena di hari kiamat. Kalau unda memberi ilmu menyelamatkan nyawa di hari kiamat, ya ada. Unda sebagai guru nyawa Jesiden menyelamatkan ikam di hari kiamat. Kalau ikam bababari dengan ilmu tadi, kalau ikam memberi duit ini memberati, karena duit ini menjadi pertanggungjawaban pertanyaan. Pahamlah. Ini supaya kita ketika bababari lawan seseorang, seandainya seseorang itu tidak pernah berterima kasih kepada kita, sadar kita. Bujur seharusnya aku nang bababari lagi nang berterima kasih kepada yang menerima. Ya kah? Yadul ulya khairun min yadis sufla. Itu. Jadi yang kedua adalah waktu zakihim, membersihkan jiwa. Maka bilanya bersih jiwa, surga. Qad aflaha man tazakka, qad aflaha man zakkaha. Surga bagi orang yang bersih. Untung besar, merdeka, menang, bahagia bagi orang yang mensucikan dirinya. Siapa yang suci dirinya? Apabila sanggup sudah memberikan hartanya. Itu orang yang untung. Karena sifatnya bila harta dikeluarkan, bersih dirinya, bersih jiwanya. Bersih hartanya, bersih jiwanya. Surga untuknya. Nah itu. Lah. Nang dalam kalimat itu apa aja? Nang wanahan nafsa 'anil hawa. Ya kala? Fa innal jannata hiyal ma'wa. Ya kala? Wanahan nafsa 'anil hawa. Wanahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Jadi surga itu bagi orang yang melawan hawa nafsu. Di mana hawa nafsu itu? Koler mengeluarkan. Koler mengeluarkan. Ulun batakon lon pianna nyaman keluarga nyaman kadakah. Ya Allah, nang sudah kawin paham dah. Wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Surga. Fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Nah, jadi akal ininya berpikir, oh, duit nunda keluarkan nah itu saganda juga harta nang ada berasi, jiwa unda berasi, bilanya harta berasi, jiwa berasi, surga. Surga jamin, surga sudah Rasulullah nang menjamin. Quran tadi nang menjamin. Ya Allah. Quran yang menjamin yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di mana kita bisa mendapatkan qalbun salim, hati selamat, hati sejahtera, hati itu adalah bagus, sehat. Di mana? Apabila mampu mengeluarkan harta. Di situ kita akan mendapatkan yang dinamakan qalbun salim. Qalbun salim. Nah, jadi akal ini tadi luar biasa. Begitu disuruh menghadap, langsung menghadap. Kemudian ya Tuhan, man ente wa man ana. Nah, Tuhan bertakon, siapa ikam, siapa aku, wahai akal. Akal tadi langsung menjawab, ana abduk wa anta rabbi. Anta rabbi wa ana abduk. Pian Tuhan ulun, pian pagustian ulun, pian napa atasan ulun. Ulun adalah hamba, ulun adalah sasuruhan pian. Nah, mengertinya paham, ya kah? Ini akal. Pian. Nah, itu akal. Itu akal. Artinya walaupun diandaki kesugihan, pian Tuhannya ulun ini cuma mazhar kesugihan pian aja. Cermin kesugihan pian aja. Nang sugih itu pian. Ulun ini tetap nol. Ya kah? Kada divisi apa-apa. Walaupun akal tadi diandaki tetal.
pian nang alim, pian nang hebat. Nah, walaupun akal ini diandaki ilmuwan, pian nang alim, ya Allah. Walaupun akal tadi diandaki ibadat, pian nang manulungi, hanya tahu di diri. Jadi si akal ini tahu di diri, makanya ujur orang bare bilanya kada bakal kada tahu di diri, bilanya kada tahu di diri itu orang kada bakal, ya Allah. Jarang bare ta. Bilanya kada tahu di diri berarti orang tuh kada bakal. Diandaki kebungasan, pian nang elok. Diandaki napa jabatan kekuasaan, pian nang maha kuasa. Eta. Jadi serabanya ke Tuhan buka hakannya. Ulun ini napa ada anu cerminan pian aja. Ketika pian bertajalli dengan kekayaan pian, model sugih ulun, model sugih. Padahal ngarannya gini model, bilanya model itu napa asli lah. Iya kan kada asli, modelnya kemana jar? Nah berarti kan kada asli. Ketika pian bertajalli dengan ilmu, model alim ulun. Ketika pian bertajalli dengan kemuliaan, model mulia, padahal mana ada kemuliaan? Tidak ada sama sekali, nol. Nah itu akal pinando kada maunya merampas, kada mau merampas pun Tuhan. Nah kena beda dengan nafsu, mun nafsu kalah kada kawa sedikit aja diandaki rasa ampuningnya, rasa mulia, rasa alim, rasa hebat, rasa bisa, rasa kawa, rasa beisi, macam-macam itu nafsu itu. Adapun si akal, apapun diandaki, tahu inya semua adalah amanah Allah. Allah mengandaki rupa nang bungas amanah. Hati-hati, jangan sampai gara-gara muha bungas masuk neraka, ya kah? Mbak mantam-mantam bungas bertektok aja hari-hari. Ya Allah, gara-gara suara merdu bagus, di mana anaknya di panggung bakroke organ tunggal, gara-gara suara bagus, saya juga, ya Allah. Macam-macamnya gara-gara kekayaan, macam-macam kekayaan tadi digunakan nang ya kalau menyetok minyak ditahannya, kasihan orang abut ya kalau nang warung-warung nah halus ini bilang bah kasihan kosong nang sugi-sugi tadi minyak di stoknya, sehingga kada tapi kawal lagi orang nang nyaman itu nah itu nang sugi-sugi nang bisi jabatan kedudukan pulangnya lah pinando bahwasanya ini adalah cuma sementara batempo, ini pun yang dinamakan amanah. Jadi kada waninya kada leluasa. Nah itu akal ngarannya, ya Allah akal. Tapi apabila sudah tak akui tadi berarti kada bakal lagi. Bilanya tak akui kada bakal. Taat, ya nang rasa bisa, rasa kawa, rasa beisi, rasa mulia, rasa lihai, nito ngarnya tak akui, bilanya tak akui ngarnya kada bakal. Kita ini aneh juga, dipadakan orang kada bakal pinang goreng-goreng aja, dipadakan bungol menempeleh, padahal kada bakal lebih banget lagi daripada sama kami kada paham ya Allah biasa aja kami kada bisa paham anu biasa aja tapi daripada kan bungol sarek padahal kada bisa lun bungol tuh kok kurang lebih aja. Nah ini begitu akal tadi disuruh menghadap langsung menghadap, begitu Allah menanya akal ikam siapa? Ulun hamba. Aku siapa? Pian Tuhan ulun. Langsung kata Allah, ma khalaqtu khalqan ahsana minka, ma khalaqtu khalqan ahsana minka, tiada ada makhluk nang kuciptakan wahai akal nang sebaik daripada engkau, tiada ada makhluk nang kuciptakan nang seelok daripada ikam, nang sepintar daripada ikam, nang secerdas daripada ikam. Ikam nang luar biasa, jaka ibarat nang guru tuh 100 ya Allah. Nah menilai muridnya tadi siapa gerang akal tadi daripada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah jadi buliknya kasih to
buliknya gugurnya kasih itu juga dari nur Nabi kita Muhammad. Mbah akal tadi diciptakan daripada cahaya Nabi Muhammad, berarti Nabi Muhammad nang agung, Nabi Muhammad nang hebat, Nabi Muhammad nah eta. Jadi johirnya aja Tuhan menyambat akal, padahal maksudnya adalah Nabi Muhammad. Tiada ada makhluk nang lebih hebat, lebih mulia, lebih kecuali engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesuai Al-Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin azim. Mudahan ada barakah manfaat, minta ampun, minta maaf, wallahu a'lam bishawab. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin alaina hayya wa alaina madu alaina ba'du insyaallah ta'ala min al-amin. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa ansurna fi zumrati ahli al-iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين يا أرحم فرج على المسلمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. تقبل الله منكم.